koolijuhile on tagastud, kas koolijuht on rohkem tööd jätkata, kas lõpevad need turvestamised, telefonid ja vaibakutsumised niisuguse sagedusega, nagu nad siin praegu on toimunud. Ja ma ei oota pikka vastust selle kohta, et vallajuht hakkab nüüd ütlema, et kõik see, mis ma siin rääkisin, on vale, tühi ja jumal teab. Ja kõik see pole üldse. Minu küsimus oli lühike ja palun lühikes vastus, et kas anname koolile, koolirahu ja koolijuhile tegelikult toimub kool. No õiget täpsust. Koolidirektor sai tööl rahulikult töötada ikka ligi 3 kuud. Härra vallavanem, ma jään ja ma tean, kolm kuud, super. Tagasi, kuidas te olete toimetanud, ma küsin üle, kas me laseme rahulikult tööd teha? Aga koolidirektoriga on ju täna mul kokku lepitud, ma räägin 3 nädalat, ma olen tanti rahulik, me ootame kõnast. Härra vallavanem, mul on teised anded, ma küsin veel kord, kas me laseme kooli rohkustesse? Ja te ei sekku igapäeva toimetustesse? Esimest ei ole me igapäeva toimetustesse üldse sekkunud. Kui seal tekivad probleemid, ma ei saa väita seda täna küll, et koolis probleemid tekivad, siis sellega ei tekivad. Või kui läheb seal jälle mingiks jamad, ma ei tea milliseks, siis ma ei saa väita seda, et jah, et koolid rahulikult keval. Mis on jama, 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 on oma tööd teinud nii palju, kui ma kõrvat näinud, olen nad hästi teinud. Küsimus oli kahes asjad, milles on probleem. Ja kui need probleemid tulevad jätkuvad mingisugused enne kevadel, ma ei saa lubada, et rahulikult saab tööd. Aga kui see toimib niimoodi, nagu on praegu viimased 2 nädalat olnud, siis ma enne sest probleem. Hästi, kas te siis vähemalt lubate, et te vastu saate siin, olukorda enne, kui te rahti vastate ja lahti lahti saada? Olen adekvaat kinnatud probleem. Kui te lasete 7. kuupäeval, annate välja kärskirja, et sina mees oled 7. kuupäevast vaba, siis see ei ole adekvaatne käitumine. Kui mina tulen valla kodanikule uksest sisse ja ütlen, et härra tööd, te oled üle homsest vaba, mis te siis arvate sellest asjast? Ja taga on üle poole volikogu, kus ütlevad seda taga ja siis me tuleme 2 päeva pärast tagasi ütlen, et teate mulle kui naine, et te ei ole vaba, et te olete pool vaba ja lapsed ongi Olete konverteerinud need rumalad käigud. Ei, vabanda. Ja ma küsin nüüd lõpus ainult ühe küsimuse ja lühikese küsimuse. Kas sellega on siis nüüd rahu majas, kool saab rahulikult toimida, te ei karista igapäev neid lõpetajad ega koolijuht, ei kiusa neid telefoniks ega vallalehe kaudu. Ja annate nii nagu teadus ette näed, kooli on nii teadus, et kui omad õigused ja kohustused, et see on tööd rahul. Seda elu ei kavandada 2 nädala kaupa ja mina võin valla kodanikuna öelda nüüd tõeliselt seda, et mina valla kodanikuna ei ole nõus, kui teie kavandate koolielu 2 nädala kaupa. Mina tahan elada siin selles vallas oma elu lõpuni ja ka minu järel tuli. Ja hoopis pigem plaan peab olema ja kool peab toimima mitusada aastat. Nii et ärgi 2 nädala kaupa kaanud. Ma ei tea, et ma kogu, et ma olen väga siin. Ma räägin lihtsalt. Ma vastas.